titillag plötunnar, Garðurinn minn, varð til, kona mín hefur mjög gaman að garðvinnu og hún er ofta gransa hérna út í garði í rigningu og sól og öllu og einu sinni var hún krjúpandi á njánum fyrir neðan greinarnar sko, sem voru að verða greinar að voru sko. Og mér var hugsað sko til þess að líklegast væri þetta glæsilegasta blómið í garðinu, kannski kona mín sko. Og bjó til lag það. Haustlaufin rauð. Þetta fjallar um árstíðir, þetta fjallar um vorið og sumarið og veturinn. Og þetta ástand sem að er í garðinu. Hún er þarna vori og hún er þarna vetri og býð eftir að garðurinn lifni og garðurinn er háður henni og eins og ég er háður henni. Við fjallar eiginlega það, þetta er svona tvíþætt, þetta er ástarlaginn samt líka, náttúrulýsing á garðinu. Magnús hafði samband við Daniel, ef ég minni rétt, og það hafði hann draum sem að leiddi einhvern veginn til þess að hann var samfærður það að hann þyrfti að heyra í hljómsveitinni Árstíðir þegar hann vaknaði og fá það til samstarfs við sig til að syngja lagið Einróan sem er eitt alveg á plötunni. Ég var mikill Magnús og Jóhann aðdáandi sín tíma og á bæði hérna tvær plötur með henn og vínil. Í smá tíma það hafði ég unnið að spilað undir hjá dótturna sem er Þórunn. Þess vegna þegar Magnús hringdi í mig og kynnti sig sem Magnús Þór Simonsson faðirinn hennar Þórunn allt tíma fannst mér mjög fyndið af því að ég vissi svo sannarlega hvað maður var hringi í mig. Þannig að þetta var bara svona algjörlega spontaneous hjá Magnúsi, hringja í einn af okkur, fá alltaf að koma og gera lag. Svo leiddi eitt að öðru og svona og það fannst þetta hljóma það vel að við ákvæðum að pröfa að senda á milli fleiri lög og hvort þá hann sýndi okkur ekki eitt eða tvö í viðbót og þá held ég að hugmyndin farið að kvikna að gera eitthvað meira úr þessu, gera alveg heila plötu. Svo eruð við bara tíðir gestir hjá honum í Hveragerði og já, heldur við farið bara svona reglulega í allan síðasta vetur í hérna kaffibóð. Og hann sagði sko, waffles. Ok, yeah, we'll be there, so come on. Já, þetta er bara allt eitt vinnusvæði. Hér eru dýr og börn og menn og gestir og gangandi. Þetta er bara opið rými. Þetta er eiginlega okkur líður best að hafa þetta bara óformlegt, opið, skapandi. Og hér til dæmis fara menn yfirleitt ekki úr skó. Því það eru hundar og kettir og hænur sem ganga hér um. Þetta er gæð. Ég er okkur. Þetta er mikil sælur eitur, finnst mér, þetta hús, góð tilfinning er að góður ströndur. Já, Garðurinn minn er eiginlega nafnið á plötunni og felur í sér sko, meira heldur en bara garðinn úti. Þetta er Garðurinn minn, þetta eru börnin mín og ákvæmi, vinir og allt sem bara kemur fyrir hér í mínu svona tilfinninga og svona innra landslagi. Og ytralarslega. Já, innileg heitt eru kannski ákveðin líkil atrið þessar plötu. Það er nefnilega máli. Maður á ekki að æfa og helst ekki að kunna þetta of vel. Af því að þá er þetta nýtt, þetta er alltaf nýtt. Og þetta er alltaf að streyma. Þetta er bara eins og lind sem streyma til þess að vel takist. Eins og ég og Árstíðir veitum eiginlega meiri tíma í að bara ræða svona lífið og tilveruna og tilfinningar hvors annars og tilgang. Já, annar múti kannski að segja. Já. Og við vorum bara allir bara mjög sáttir við þessa nálgun og ég held að þetta komi til að vera skemmtileg hérna stemming fyrir þá sem að hlusta. Alls ekki fyrir alla en fyrir svona hjartalít fólk sem vill betri heim, þá er þetta bara mjög til.